Kaidoore Nganthoi? Nang nasadu yengba yadre. Kaidoba yaurage? Kaisu tawdeda Linthoi. Wathi tawnu nupi. Nang ai ngasi ngarang ta loinarpa nate. Nangna tawba thabakpu aina kai khawridoino. Aingonda walot pigadawrina. Nang soiroi ngasi. Linthoi. Wakhalsina kaurage. Ningsingleroi haina kaya hotnarabasu kahawbadi ngamdiye. Linthoi. Ai kaina maisakse khangba ngamdre Linthoi. Nang manusidre haiduna chatkhriba mahakki wakhaldo adum khanna laibanine. Chatkiba madi nangi lafamdagi khong thangdokkiba numitudagi magi wari loikhrabani. Kanadabada nasasu khallinine. Ai sarbanina. Aisu kaunaba hotnarage. Ningsingleroi khal. Adubu ningsingleroi khalluba mikuptida hekta ningsinglee. Sining-siningna siba ngariba haibado tare ai. Nganthoi, nang adubaina haiganu. Nang leitrabadi aidi kanaga punsigi awa nungai warida kanaga sawabani. Nganthoi, nang adubaina hainu. Nangi wabado aisu khangi. Nganthoi, adubu kauthokpa tambana pumnamakta gi yai phagani.